Bí Chinese mal émna. Opana bí raijém tído tído lugelam sokut dhuli marise. Tani démé besi belan némpé pakara yumraro toilet lo. झूठ बोल रही है तू। Hai, video lam sé logai la tun. Lapak tu, lapak tu, kogolo rokom do bika brush dém mosugela, rusula sugel video lam bonai la na, édémpé video lam bonai tu bulo, hom nam pui da video lam bondo to. Si, doye ma bo. Nim ngo ekta gibong ko biyé. तू करना चाहती ग्राइंड, मैं भी बैठा मस्ती में खड़ी। Émpí finger dekhai tung, émpí finger dém supak ngo tatpagiyé. Kapé tatpagiyé kalang ngo dekhai poko. Hello guys, আপোনালোকৰ পৰা মই ক্ষমা বিচাৰিছোঁ, কিউকি মই আপোনালোকক এটা ভাল ভিডিঅ' দেখাব পৰা নাই, যিহেতু মোৰ ইমান ডিপ্ৰেশ্যনত গৈছে। মোৰ এটা ৰোষ্টাৰে মোৰ মাইণ্ডখন ৱাছ কৰি আছে। ভাবিলোঁ আজি তাইৰ ওপৰত ভিডিঅ' বনাম, মই মিচিংকৈ বিশেষকৈ বনাম। আপোনালোকে বুজি নাপায়, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে নুচুৱাকৈ যাব পাৰে। একো নাই, আজি লাষ্ট তাইৰ ওপৰত ভিডিঅ' বনাম আৰু নেক্সট টাইম নবনাম। ভালকৈ আপোনালোকৰ ওচৰত ভাল ভিডিঅ' দিম আৰু গাইজ, ষ্টাৰ্ট কৰোঁ ভিডিঅ'টো। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Odokké gabini né gana Opana 100% guarantee biladak aidak émna, ngo ako 100% guarantee biladak bím aima émna. Bí Chinese mal émna. Opana bí raijém tído tído lugelam sokut dhuli marise. Tani démé besi belan némpé pakara yumraro toilet lo gíkin gíkin aima nagir némpé pakara. Édém pin besi belan nagirilam tani dé gamkam gamram kabon. Odokké isilok panam tani émpé kadang. Opana bí agom dé mulang émyam derjaro tído ludak émpil bí ngoluk Mising raijém métidak. Yapa piling piling lo agom dém dalam no, Opana ma ludung, je okai sibé denggo némpé aima nage ge némpé idan na na, isilokké gílen du némpé idan, isilokké palin du némpé idung na. Thik ase, Opana lumang ora pana, aina koyar dina doko mopusuna aida aina. De, no koyar mopusuna lagang no aina ne kosong bombi tung baru, latoka. Sabon sé mane bitung no lagang 10 tokiyan sabon lagang 10 tokiyan ta, iye, isliye no 10 tokiyan sabon sé bitung. Aru ha 10 tokiyan brush sé, oke 10 tokiyan Colgate sé bitung, karon 30 toka koise aru moke mane 30 toka gídak pona karon nom nare nom lagang, karon jihetu no video dém, no tani dém kanggela nom kapin ka nom molo ka ba ma hosa bidung guys, ngo apni me dola tok mane jihetu aidém bostu ma tani dé ya kada, aru bí okol video dém bonai na kate pe no kokun ka ba, oh, kapai nokto okun do video bonai ye. No, mane nom ogo ogo lam notum dani. Bado do ya adilo notum ma serba phone gel bidan. Émpila tu bado ni kiyam boliyan kiyam padang ne. Mane ammi no dora ko mane. Édé gabini né dé oko okar agom ludun. Ngok juta ke sole. Intro bojai to. Ro hoi, ro. Ba, ba, aidak, aidak, aidak. Ngomé juta ke to sanggam na lato bongo luka gíma. Odokké, risto ibi panama, risto ibi panama. Oka boliya nikiya, badolo émpé ikiya dubbo dang malang, émpé dubbo la ga gol duma pé. Adula, adula. Gímul pé, Gogamukh pé gímulo. Gogamukh pé gímulo, Morike, Gogamukh dokké Morike dopé badeng mote ma 10 toka, 20 toka bhara. Adulai Morike dok gímulo. Sékom sin no kangkin manggom sin tu. Sinoi ma kangkin dupé, Sinoi bí sékom kinungai pé Binod Pegu ma. Oka Binod Pegu kangkin mulo. Talangka, Numoliang ké bírmé dé okol amil gídun, mane, Numoliang ké bírmé dé ngo mansal na gogdang na dolu dé, ansal bí okol amil gídun. Oka bí milbol okko midan, édém bulum kindak pasot ngom juta ke do sanggam na lelang, ngo redil dung no sanggam ye pam na tension me layo. Kindak mo biya. Well done. तालियां होनी चाहिए यार हमारे। चूतिए हैं, दोबारा ट्राई करेंगे। और क्या बहनचोद कोई काम है हम पे? Aru Mising réngam, édé okai na, badolo, ona miki do, agom tayo, bulu dude, Opana bí mane Mising YouTuber, apunum santi da, apunum santi ma, amna doi de golu, kintu édé misa agom karon ngo nolum, etiya mane live proof ngo dekhai dala na, ngo sabu dekhai dala, karon ngo jitu ngo channel sa na, prothom do ngo din mane 1K ko ima dak do na, Opana ngo phone ka ekbar ko de, Opana édé mane phone share de kan okai no channel do link do, amda do pak Jitendra, na mane channel, notun channel do ngo share bitungai. Aru imane bhalke ngo respect di kotha patise, na, aipé mane respect da, abin bosuda, aida tani de, Émpila ngo mane, émpil ngo adilo sin de aima na lulangai. Kapane, serka beleg oro kuddi ko, bikadu duita ko channel ngo pana ko, duita channel dun ta ko dan ado koli mane, agom ado level biya. Ino ngo kam ko to ko dan sin level bima. Ayo ame repost ko, ayo ame dun share bidu, ado ba ayo ko kai dun. Kapa ngo aima na luyen. Are ngo tu YouTube lo tu ngo notun mane habaru nei, ngo tu okon, ngo kudi 2000 koi pa jente 2000 koi jong mane, ngo notun. Kintu bí mane Opana mane iman tu ikai dise, aru Mising ajon ko nam ikai ditu, aru kodam, kapa aima na lulangka. Aru misa agom guys, bí te booking tu mane, Opana ka amin dém lange lange views da, aru channel longko sari jabo kida gai. Nito Opana ka video ekta, duita, tinta mane saita nika okol Opana video bonai lagu. Aru video ta bonai lagu pa gukka 10K ko sab ikam. Aru Opana amin dém langan. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Opana mo jura bigela fingerprint dekhai tung guys, nolin age kasubo to, Supak no oko aukat doyingém ludun. Aukat kiya hai bíkké ha? Nonyi anyik dimag dé milai rakum ngokkolo pangmai kindang. Nonyim ngo ekta gibong ko biyé. ये करना चाहती grind, मैं भी बैठा मस्ती में, खड़ी है behind। Bone, opan ako malang dula bigela bí hémpin finger dekhai, hémpin finger dém supak ngo tatpagiyé. Kapé tatpagiyen kalang ngo dekhai ko. Sé, saknam kalang bon, polok latikam alabam kap tatdang sémpat dangé tatdai, oka no supak sémpat tagiyé, oka hémpat tagiyé, nom ngo tatpagiyé. Anu na, Gogamukh do biya malang ya, nom Gogamukh do ngo tatpa kam. Supak nolu ngolum aimang na luyéné, bím Jonai Roaster ém aimang na luyéné. Supak tu nolu kinman taniyé tu ngolum tu bhul bujiyéné bujimayéné. Hémpil silo video sém ngo ako reply bipanam pikang. Sake agom kém talla tatpoto mapé, aru Kampon ko Roaster aru UP noni anim sé lupa dubo hé video sém ako reply langkula ngo okolo video bonai yebong. Karon ngo dekko motolo ami kini supak édé video kém kala mane édíla ngo tani kabe mulo ba Mising agom ném ba Mipa agom ném tatne mana biang comment box édíla kamlo kangki mana odok légang noni amné video kém ngo reply la bonai yebong. Ngo silo last mane légang video sém bonai tuma silo bo silo kal ngo video bonai mabo aru video ngo kamabo sin aru Jonai Roaster do iki video ngo aru sokolok lagi guys, bye bye.